Aujourd'hui, avant toute chose, prenons une profonde inspiration ensemble. Oui, profondément. Et prenons conscience que nous sommes vivants. C'est déjà une raison d'être reconnaissant. Dieu nous a donné un jour de plus, un cadeau, une opportunité. Et ce nouveau jour, même avec ses défis, commence par un choix, faire confiance. Faire confiance à celui qui ne faillit jamais. Faire confiance à celui qui nous connaît par notre nom. Faire confiance à celui qui est notre berger. Ferme les yeux un instant si tu le peux. Calme ton cœur. Dis en toi-même, « Seigneur, je place ma confiance en toi. Même si tout semble sombre, même si je ne vois pas d'issue, même si je ne comprends pas, je place ma confiance en toi. » Aujourd'hui, nous prierons avec le psaume 23. Ce psaume est comme une étreinte de Dieu pour notre âme affligée. C'est un rappel que nous ne sommes pas seuls, que nous ne dérivons pas sans but, qu'il y a un berger qui nous guide, qu'il y a un Père qui prend soin de nous, qu'il y a un Dieu qui se soucie de nous. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Cette phrase peut déjà nous soutenir. Combien de fois avons-nous l'impression qu'il nous manque quelque chose, que nous manquons de force, qu'il nous manque la santé, la paix, une direction? Mais Dieu, dans sa parole, promet « Tu ne manqueras de rien ». Cela ne signifie pas l'absence de lutte, mais plutôt la présence pleine et entière du Seigneur dans les luttes. Il nous nourrit, il nous soutient, il nous guide. Merci Seigneur pour ce nouveau matin, pour ce moment de prière, pour chaque personne qui prie avec moi en ce moment. Que chaque cœur qui m'écoute soit enveloppé par ta paix. Que ta présence soit ressentie en cet instant précis, comme un vent doux, comme une lumière qui envahit les ténèbres. Que ce soit un temps sacré. Je veux commencer par te rendre grâce, mon Dieu. Merci parce que je suis vivant, parce que même dans les jours difficiles, tu m'as soutenu. Même quand j'ai pleuré, tu as recueilli chaque larme. Même quand j'ai douté, tu ne m'as pas abandonné. Même quand je n'ai pas compris ce qui se passait, tu m'as porté dans tes bras. Aujourd'hui, je reconnais, sans toi, je ne suis rien. Merci pour ma maison, même si elle est simple. Merci pour ma famille, même avec ses imperfections. Merci pour le pain sur ma table, pour le toit qui m'abrite, pour les amis qui m'écoutent, pour la foi qui me soutient, pour l'espérance qui vit encore en moi. Seigneur, je te remets mes peurs, celles que je ne confie à personne, celles que je cache par honte ou par lassitude. Je te remets mon anxiété, le poids de ce que je n'ai pas encore vécu, l'angoisse de ce qui pourrait arriver, le désespoir de ne pas savoir quoi faire. Tu es mon berger, et si tu es avec moi, je peux traverser n'importe quelle vallée. Ta houlette et ton bâton me consolent. Je sais, Seigneur, qu'il y a des chemins sombres, qu'il y a des moments où la mort semble me guetter, mais je ne suis pas seul, je ne suis pas sans direction. Tu me guides, tu me délivres du mal, tu prépares un festin devant mes ennemis, tu me montres que, même dans les batailles, il y a une victoire pour celui qui fait confiance. Aujourd'hui, Seigneur, je crie pour moi, mais aussi pour ceux que j'aime, pour ma famille, pour mes enfants, si j'en ai, pour mes parents, pour ceux qui sont malades, pour ceux qui n'ont plus d'espoir, pour ceux qui sont déprimés, angoissés, endettés, seuls, pour ceux qui ne parviennent plus à prier. Que cette prière les atteigne tous, comme un fleuve de consolation et de guérison. Visite chaque foyer maintenant, mon Dieu, chaque hôpital, chaque cellule de prison, chaque refuge, chaque rue où quelqu'un dort sans abri, chaque âme qui crie en silence pour demander de l'aide. Montre que tu es le berger qui n'abandonne pas ses brebis, qui va chercher celle qui est perdue, qui porte dans ses bras celle qui est blessée, qui guérit celles qui ont été meurtries. Comme David a placé sa confiance en toi lorsqu'il fuyait Saül, lorsqu'il se cachait dans des grottes, lorsqu'il était trahi, rejeté, pourchassé, il disait pourtant « L'Éternel est mon berger ». Donne-moi cette même foi, donne-moi cet même esprit, donne-moi le courage de continuer, même quand tout me dit d'abandonner. Je pense maintenant à tant de tes serviteurs qui ont fait confiance même dans le désert. Moïse, qui a marché 40 ans. Anne, qui a prié pour un enfant pendant des années sans abandonner. Daniel, qui priait avec fidélité, même en sachant qu'il pouvait être jeté dans la fosse aux lions. Donne-nous, Seigneur, ce type de foi. Qui fait confiance? Qui attend? Qui se repose? Je reconnais, Père, mes fautes. Je reconnais que souvent je t'ai questionné, que j'ai murmuré, que j'ai voulu abandonner, que j'ai regardé davantage le problème que la promesse. Mais aujourd'hui, avec humilité, je me place à nouveau à tes pieds. Et je dis, guéris-moi, restaure-moi, renouvelle-moi, emporte cette douleur, cette tristesse, ce doute. Je veux sourire à nouveau,
Je veux croire à nouveau. Seigneur, tu es mon berger. Tu me conduis vers de verts pâturages. Même si aujourd'hui je vois la pénurie, je prophétise l'abondance. Même si aujourd'hui je ressens la douleur, je déclare la guérison. Même si j'entends de mauvaises nouvelles, je crois en ta parole. Et ta parole dit, oui, ta bonté et ta miséricorde m'accompagneront tous les jours de ma vie. Combien de fois l'oublions-nous, Seigneur? Combien de fois pensons-nous que nous sommes seuls? Mais ta bonté est là, ta miséricorde m'atteint, même quand je fais erreur, même quand je m'éloigne. Tu me pardonnes, tu me ramènes, tu m'invites à ta table, tu me dis que je suis toujours ton enfant, que je suis toujours aimé, qu'il y a encore un plan pour moi. Merci de ne pas m'abandonner. Merci pour chaque matin où le soleil se lève comme un rappel de ta fidélité. Merci car, même sans le mériter, tu prends encore soin de moi. Tu me donnes encore des chances. Tu parles encore à mon cœur. Aujourd'hui, je choisis de faire confiance, même avec des larmes dans les yeux, même avec des questions sans réponse, même avec des factures à payer, des douleurs dans le corps, des conflits dans la famille. Je choisis de faire confiance. Je choisis de me reposer en toi. Je choisis de dire « L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. » Calme maintenant le cœur de cette personne qui prie avec moi. Peut-être a-t-elle peur. Peut-être est-elle désespérée. Peut-être a-t-elle perdu un être cher. Peut-être est-elle à la veille d'une décision difficile. Murmure à son oreille « Esprit Saint, ne crains rien. Je suis avec toi. » Seigneur, je veux maintenant déclarer avec foi chaque partie de ce psaume. Je veux transformer ces paroles sacrées en une prière vivante, en une vérité incarnée en moi. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Père, combien de fois mon cœur est agité, mon esprit en tempête, mon âme sans paix. Mais tu m'appelles à me reposer dans tes bras, à me nourrir de ta parole, à cesser de lutter avec mes propres forces et à faire confiance à ton soin. Il me conduit doucement vers des eaux paisibles. Oui, Seigneur, j'ai besoin de ces eaux, de cette douceur qui vient de ton esprit, de cette tranquillité que le monde ne peut donner, de cette certitude qui ne dépend pas des circonstances. Guide-moi, Seigneur. Quand je ne sais pas où aller, guide-moi. Quand les chemins sont confus, guide-moi. Quand je suis au bord du précipice, guide-moi. Il restaure mon âme. Ô Seigneur, combien de fois mon âme est fatiguée, écrasée par tant de pression, d'exigences, de déceptions, mais ta présence restaure, comme un vent frais dans la chaleur étouffante, comme un verre d'eau dans le désert. Restaure mon âme, mon Dieu. Rends-moi ma joie. Touche mon esprit. Guéris les blessures cachées. Efface les traumatismes que personne ne voit. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Je veux marcher dans la justice, Seigneur, même quand c'est difficile. Même quand il est plus facile de suivre le monde. Même quand il semble que le mal l'emporte. Je veux rester sur le droit chemin, non par mon mérite, mais par amour pour ton nom. Parce que ton nom est saint. Parce que ton nom est juste, parce que je te représente dans ce monde. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Seigneur, il y a des vallées, et des ombres, et des morts, de rêves, de relations, d'espoir. Mais je ne crains rien, parce que tu es avec moi. Ta présence est plus grande que toute menace, plus grande que tout diagnostic, plus grande que toute dette, plus grande que toute perte. Je ne crains rien. Je ne serai pas dominé par la peur. Je serai guidé par la foi. Ta houlette et ton bâton me consolent. Oui, Père, même ta correction me console, parce que je sais que tu m'aimes. Et le Père qui aime, corrige. Et la houlette qui guide protège aussi. Protège-moi, Seigneur. Corrige mes pas. Délivre-moi de moi-même, de mes propres erreurs, de mes décisions hâtives, de ma rébellion. Apprends-moi à écouter ta voix et à suivre ta direction. Tu dresses devant moi une table en face de mes ennemis. Seigneur, combien de fois je me sens encerclé, calomnié, injustement traité, ignoré. Mais tu prépares des festins. Tu honores tes enfants devant ceux qui les ont humiliés. Tu me relèves devant ceux qui m'ont vu tomber. Tu me couronnes de grâce devant ceux qui se sont moqués de moi. Tu relèves ma tête. Et tu me donnes de la dignité. Tu oins ma tête d'huile. Seigneur, oins-moi, avec l'huile de la joie, pour que je ne vive pas dans la tristesse, avec l'huile de la guérison, pour que toute douleur émotionnelle soit guérie, avec l'huile de la sagesse, pour que je sache comment agir, avec l'huile de ton esprit, pour que je sois rempli de ta présence. Comme une brebis de ton troupeau, je veux être oint par toi chaque jour.
Ma coupe déborde, même avec des douleurs, même avec des pertes, même avec des incertitudes. Je prophétise que ma coupe débordera de paix, de grâce, de provision, de guérison, d'espérance. Je n'aurai pas seulement assez. J'aurai ce qu'il faut pour bénir les autres, pour consoler les autres, pour soutenir les autres. Que ma coupe déborde de tout ce qui vient de toi. Oui, ta bonté et ta miséricorde m'accompagneront tous les jours de ma vie. Oui, Seigneur. Aujourd'hui, je choisis de regarder en arrière et de reconnaître ta bonté. Elle était avec moi quand je ne m'en rendais pas compte, quand je pensais être seul, quand je croyais que c'était la fin. Ta miséricorde m'a suivi, elle m'a atteint, elle m'a empêché de tomber dans l'abîme, et elle restera avec moi, aujourd'hui, demain, toujours. Et je demeurerai dans la maison de l'Éternel pour de longs jours. C'est mon désir, Père, demeurer avec toi, être dans ta présence, avoir une communion véritable, vivre une foi vivante. Que cette prière ne soit pas une habitude vide, mais une connexion vivante avec toi. Que chaque matin je te cherche avec plus de soif, avec plus d'abandon, avec plus d'amour. Père, maintenant je prie pour cette nation, pour les gouvernants, pour les dirigeants, pour les hôpitaux, pour les écoles, pour les églises, pour l'économie, pour la paix sociale, pour la justice. Que ta lumière brille sur ce pays, que les cœurs endurcis se convertissent, que les familles soient restaurées. Que ton nom soit exalté, que ton Esprit Saint se meuve avec puissance, apportant un réveil, une guérison, une transformation. Je prie aussi pour le monde, pour ceux qui souffrent dans les guerres, pour ceux qui vivent dans des régions de famine, pour ceux qui ont tout perdu dans des catastrophes naturelles, pour ceux qui subissent la discrimination, pour ceux qui ont été abandonnés, pour ceux qui vivent dans l'esclavage moderne, pour ceux qui ont perdu la foi. Que ta compassion atteigne ces vies, que ton secours arrive là où la main humaine ne peut atteindre, que cette prière atteigne aussi l'âme qui pense à abandonner, la mère qui pleure seule, le jeune qui se sent sans valeur, l'aîné qui se sent oublié, le malade qui lutte pour sa vie, le prisonnier qui aspire à une nouvelle chance. Que tous entendent dans leur esprit « L'Éternel est ton berger, tu ne manqueras de rien ». Je crois, Seigneur, que quelque chose change en ce moment, que le ciel s'est ouvert, que des anges sont envoyés, que des foyers sont visités, que des maladies sont touchées, que des cœurs sont guéris, que des chaînes sont brisées, que l'impossible devient possible, parce que tu es le Dieu de l'impossible. Aujourd'hui, Seigneur, c'est un nouveau commencement, un nouveau cycle, un nouveau jour, une nouvelle respiration, et je ne veux pas marcher seul. Je te demande, viens avec moi, reste avec moi, habite en moi, transforme-moi de l'intérieur, rends-moi plus semblable à Jésus, plus rempli d'amour, plus compatissant, plus fort dans la foi, plus prêt à servir. Renouvelle mes forces, comme tu l'as fait pour Élie dans le désert, quand il était fatigué et découragé, comme tu l'as fait pour Pierre, quand il t'avait renié, mais fut ensuite restauré, comme tu l'as fait pour Marie, quand elle pleurait au tombeau et entendit son nom de ta bouche. Renouvelle-moi, Seigneur, appelle-moi par mon nom, montre-moi qu'il y a encore de l'espoir, qu'il y a encore un but, qu'il y a encore de la vie. Je reçois ta paix, la paix qui surpasse toute intelligence, la paix qui garde le cœur et l'esprit, la paix qui ne dépend pas de ce qui se passe autour, la paix qui vient de savoir que tu es avec moi, que tu es pour moi, que tu m'aimes. Et maintenant, avec toute la foi qui est en moi, je déclare « L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. » Et je le dis non seulement avec des mots, mais avec conviction. Même si tout me dit le contraire, même si je ne vois pas comment, je ferai confiance, parce que tu n'as jamais failli, et ce ne sera pas maintenant que tu failliras. Seigneur, merci pour cette prière. Merci d'entendre notre cri. Nous croyons que ta bonté et ta miséricorde nous accompagneront aujourd'hui et toujours. Bénis chaque personne qui a prié avec moi, que tu les gardes, les fortifies et les conduises dans la paix. Si cette prière a touché ton cœur, écris « Amen » dans les commentaires. Laisse ta demande de prière. Inscris-toi à la chaîne et partage ce message avec quelqu'un qui a besoin de faire confiance à nouveau. Que le Seigneur te bénisse et te garde. Que le Seigneur fasse briller son visage sur toi. Qu'il te donne la paix. Au nom de Jésus. Amen.